Wari tabirba mera pumna mako lula miren hariba channel asigi maikaidagi Koreana ikongona korinjari ngasisho thawai anigi paudam hariba anisuba tangkak puduna lakchari wari asi lithok sakiba matamda shokiba lanchiba yarabachu tabiriba mayamna ngakpigani adudi ma'am wari asi amu punna taminarasi khangogdana JBLgi masada hana mamang thakta thokiba thongdokum yam tamthina nupi nupa maikei salai khangdana koilaw lawribadu JBL mamita changchang urei mamaidu asum laithorakpada mathong maramdi khangdana makhoi machen amana amada pangphuda phunari hatoknabasu yauri polapudha ngariba angang kayasu leimaiduda tharo tharo onbawo phambawo tawnari I thangdraba mamaidu nongkhalaga hingna kapai aduga nakal amadana kanano karino masak khangdaba phimur setba nipa ani khangna nupi anibu makhudang pairaga soro chingi makhoi anigi aningba apamba pangthoknari nupi anidusu awa chaina khangna mamitagi mapi sintharaga machindu lengba ngamboi ngamdaboi taru pangliba misna aniduna JBLda ningamdabaga loinana jengaga kanbiyo haibagi matagum laptakna makhutto thakalai JBL magi mamangda uriba thokliba mayamse karino khaladuna masagi mamaidu nakanjelo pak thajili JBL kiboi lakpoi machindu paithoaga kaino ngasi ai mitmangsida uriba mayamsibo konchidi mohong ama tadridana nupi anisina kanabu oirigaba kaino aibu matau karamnano mafamsida lakibano haibado ai khangudre JBL makong amai ngawre matau karamna lakibano haibasini mana hanjin hangjariba wahang tungmang nakanjelom jingru koding ikengtana pik thanba haibado oikre haujikti JBL chafam lambi amata laitre asumna leringai tanjadani ngasaigi nupi anido masadu thektoklaga maraina khonimuk changi tapna changsilai JBL nupi anidugi matawdu ubada kina maning hali asumna leringai tanjaduda kanagumba amana sakti udaba tunglomdagi khangin ilai khangogde JBL tumlambadu mikap tholai JBL mane mikap tholakpada mapa tumungdu phamlaga layami JBL mapa tungumbu ubada chena konchili